Eyo bawetu, dituku dia lelu tudi tunuleja tshimue tshisumbu, tshisumbu tshia Kabuya Alaise muena ngoma ya Kabukulu ne bena dienda mbangate dina dia Busatu Bunsantu Mvidie Mukulu umua. Bana betu aba mbangomba badi mu territoire wa Ngandajika mu province wa Lomami mu ditunga dia Congo democratique. Nanku nuenu bonso badi munkatshi mua kutulonda bula bujima, anyishayi nutoke ku mpanda ku bintu bia nunku. Tudi kumpala kuenu kua biamu ebi mbua kunuleja mianda idi mikale yenzekela kuetu anu kuetu mu Kazadi. Londayi kabukulu ketu Kabuya alias ne bena dienda badi bimba tshisanji tshia ditunga tshikumbaja mvula 15 bulubulu bimbila mu nzubu wa miyuki ne manayi udi muinyika Tatu Tharcisse Tshibangu Tshishiku udi muikale mushimikila mu tshiawu tshinene tshia Projet Ditunga. Tuasakidilayi.